Paham nggih? Lho mboten iki logikane. Khadijah malah seneng. Mergo wis mangkel dekne 15 tahun tak enteni ora ono perkembangan. Lah ya kan iso kan umur selawe, Nabi kan dadine Nabi umur 40 kan berarti 15 tahun kok biasa-biasa wae. Dintenteni kok ora dadi Nah, Khadijah itu tenang, malah seneng. Ini yang saya tunggu-tunggu. Paginya langsung dikonfirmasi, digandeng, dijak ning Waraqah bin Nawfal. Itu semua cerita seperti itu. Semua ulama punya sanad seperti itu. Dijak ning Waraqah bin Nawfal, komentari Waraqah malah lucu meneh, lebih spesifik. Ya ibna akhi, nak undang ya ibna akhi, hadan namus alladzi ja'a bi Musa. Nak darani nomos Jibril, namus nak wong Arab darani namus. Itu namus yang datang ke Musa. Kalau aja apal take Waraqah sing diriwayatno Imam Bukhari. Ya letani fi hajat an khina akhrajaka qaumuk. Wis ngene iki ndonga muga pas kowe diusir, kok aku jek urip. Oh Kanjeng Nabi mulai kaget. Awamu khrijiyahum. Apa betul mereka ngusir saya? Karena zaman itu Nabi diperlakukan secara terhormat. Beliau dari suku terbaik, dari nasab terbaik, tidak pernah punya kasus kriminal. Aneh kalau beliau diasumsikan suatu saat diusir. Terus jawab Waraqah, enggak ya ibnahi. Orang kayak kamu pasti nanti ngalami diusir. Itu diceritakan Waraqah pertama jadi nabi, 1 hari jadi nabi. Padahal pengusirannya 13 tahun kemudian, karena nabi di Mekah 13 tahun ba'dal bi'sa, berarti sekitar umur 53 baru nabi ngalami pengusiran. Itu dikatakan Waraqah zaman nabi jadi nabi baru 1 hari. Ini disebut amlam yunabba bima fi sufi Musa wa Ibrahim alladzi wafa. Semua itu melibatkan suhuf. Innaha adalah fi sufil ula sufi Ibrahim Musa. Jadi semuanya itu melibatkan lempiran kitab suci. Artinya sekarang kalau Rasulullah mengatakan bahwa dia itu nabi akhir zaman, Taurat Injil juga mengatakan nabi akhir zaman. Ya wis ora bakal ana nabi, wis ora usah rasional-rasionalan. Itu tadi resiko kamu muja Nabi dengan hanya rasional. Nanti kalau ada orang-orang mirip-mirip seperti dia dengan heroik, dengan macam-macam, jangan-jangan buat nabi pisan. Itu bahaya. Makanya ulama itu punya kepentingan cerita kitab-kitab Taurat Injil karena Nabi ini butuh legalisasi dari kitab-kitab sebelumnya. Musaddiqal lima baina yadayhi minat Taurat wal Injil. Harus ada padanan. Itu referensi itu ada di Taurat, ada di. Tapi Nabi Muhammad itu baik serius lagi, iso lucu. Lo apal tak teng Bukhari. Nabi nanti ngedikan sahabat ya lugu-lugu, suka Mustafa. Mana tahajud sering kok malah untuk wangsit, malah repot. Sing tahajud rugen ae ra ngaran untuk wangsit. Mergo rapati khusuk. Lalu nabi tahajud itu juarang langsung wudu. Biasanya kalau ngopi riyen, do ngopi ngoten terus. Wis seneng pangeran terus sinau ben. Sinau kitab-kitab wali. Kalau nu diijazahi bapak, hak kena muji pangeran anut wali wae. Mergo kadang mujimu iku salah. Wali ini anut gurune sampai kaji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok nak mikir dhewe kok nak salah malah repot. Lan nek mikir anut aku enak malah pangeran, pikiran dhewe kadang salah. Mergo ya akeh wong salah iku, sama wong abid-abid sing bodho. Masyhur cerita ning hikam. Ana ulama, abid lho ora ulama, tukang ibadah. Abung ibadah nak rino poso, iku mangkele pol nek mbek nasib. Mergo dekne iku nggo mangan sehari-hari kudu kerja manol ning pasar. Dal dekne wong zuhud wis yakin mantep ora kepengin sugih. Terus matur ngene kan, ya Allah Gusti, wong kula nu jenengan pirsa nek kula mboten kepengin sugih, kula kerja mok nggo mangan demi sesuap nasi. Cek inane kula dadi manol teng pasar. Manol itu tukang angkut barang. Hamal cara wong Arab darane, tukang nopo angkut. Mbok jenengan paringi rezeki sing kula nu tanpa kerja. Wong kula nu jenengan pirsa piyambak, kula nu penggaweane ngibadah mek jenengan, kula mangan nu nggo syarat tok. Maksud ora kepengin di Alphard, ora kepengin di Innovas, pokoke ora. Dadi kecewa dek nek nggo mangan tok kok mburok. Alhasil gang beberapa hari dia ini dituduh nyolong, sebab cerita dituduh nyolong terus dipenjara. Penjara nggak iso untuk orang Suman, sore untuk orang Suman. Terus protes nih. Gusti kenapa jadi LP? Harus dipenjara. Terus dari pangeran teng hatif suara. Lho kayak aduh kepengen rezeki tambah kerja ya iki. Waduh. Dene kan ndonga wong trimo sesuap nasi ya kok kerja. Kepen entuk rezeki tanpa ya dituduh nyolong ning penjara. Akhirnya kan entuk rezeki tanpa kerja. Kowe ora iso protes pangeran. Maksudnya ndak begini. Iso. Pokoke kadung ngono. Mulane ndonga nak keliru repot.
Lane Sayyidah Aisyah ku pinter, masyhur dungane Aisyah. Allahumma inni as'aluka bima sa'alaka bi abduka wa rasuluka Muhammad wa asta'izu bika masta'adza minhu habibuka wa rasuluka. Gusti pokoke kula nu njaluk napa sing dijaluk kekasih jenengan Muhammad. Nggih kula istiadah napa sing nate diistiadahi Nabi Muhammad pun ngoten mawon. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis ben malaikate ape nyalahno piye wong dekne. Mulane nek cara fikih wong nyolati mayit nek ora jenenge kan usolli alaman sholla alaihil imam. Moga Allahu akbar kula nyolati ya pokoke anut ngarepe. Lah repote nek imame ya salah. Padahal gurine ku anut imam. Teng daerah kula nggih wonten kiai agar nyolati dadi imam ditakok. Iki mayite lanang ta wedok? Lanang iki. Misale nek muni wedok ya terus geser ning tengah ya. Mriki nek nyolati mayit posisine ning ndi? Mustofa ku aneh posisine. Gak anak lanang posisine ning ndi? Pinggir sirah. Teng kidul. Nak ning daerah ndi ning ndi? Lor ya. Gak usume ning daerah ndi lor gitu. Sirah itu. Mboten posisi sirahe. Ler ya. Mustofa. Gitu lho. Kita mantap dhewe. Kula nanti gak ono gambar Mustofa niki Gus posisi. Ya sampeyan Mustofa mati ya lor sik terus soft gede. Bar lor biasanya kan ngimami piro? Nak tokoh ping piro? Gelombangi ngimami. Kathah ya. Ya kok sampeyan bar lor terus gitu lho. Wah angel temen. Nah teng daerah kula sepakat lor. Terus nak mayite lanang imame rondok tok mangkep ya. Mriki lho. Bunda nggih. Nak mayite wedok tengah ya. Bokong jare babu. Sokae tengah. Ya serar. Tadi kalau nu sering kan ngimami, kalau nu jarang mimpin, kalau nu jarang no, ya jarang tampil tapi nak mau mati, biasanya kadang wasiat kan ngimami kulo. Sampai ditoto, ini gugus, bah kulo ni itu, tengah mana, rada lanang ya, no boleh. Jadi kalau ceritani, terus sampean kudu ngerti, terus mulane ketika wong Romawi niku, nopo, wong Romawi be wong Persia. Riyen kekuatan politik napa ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghulabihim sel. Pun kula balik malih teng cerita Muhammad. Kanjeng Nabi nate guyon ngeten. Ala ta'jabuna kaifa yasrifu Allahu an li syatma Quraisyin wa la'nahu. Ya kula balen malih. Ala ta'jabuna kaifa yasrifu Allahu an li syatma Quraisyin wa la'nahu. Ini teng riwayat Bukhari. Hei sahabatku, kowe ora tau gawok ambek aku. Cek pinter ya pangeran gawe jenengku iku Muhammad. Karena itu tadi nama ini penting sekali, kata kunci bahwa dia nabi itu karena namanya Muhammad, karena sama dengan terjemahan tadi Munahama sama Farkolitus tadi, Firaklitus. Ternyata nanti itu jadi guyonane Nabi mbek sahabat. Aku sing jenenge Muhammad kok Allah. Delok le bingungnya Abu Jahal mbek Abu Lahab, nak pengen nyak. Mergo wong Arab ora maknane Muhammad manusia yang terpuji. Jadi misalnya Abu Jahal muni jancuk kowe ya orang terpuji kan angel kan. Jadi Abu Bakar yo Abu Lahab yo bingung tenan. Kakekane Muhammad berarti kan kakekane wong terpuji. Jadi bingung. Jadi Nabi mulane guyu-guyu agar piso ya Abu Lahab Abu Jahal sahabat-sahabat kandhane delok le wong miso ya aku ora. Mulane kula Mustofa jeneng Mustofa keberatan. Mergo maknane wong pilihan. Padahal aku apane blok bocah. Tapi untungnya wong Jawa kan gak paham maknane dadi. Lah mulane Abu Jahal Abu Lahab muangkel tenan. Tekan jenenge kok Muhammad, maksudnya tekan jenenge kok. Lah ngene nak misoi kan angel kan? Jadi anggere misoi diguyu ambek bojone Abu Jahal, bojone sering ngenyek dekne. Mergo nak cerita, wow ketemu Muhammad tak pisoi. Ketemu Muhammad pe tak idai sere, tapi kan ora diterjemah aku ketemu wong terpuji. Bingung, nak cerita ya bingung. Kemudian Nabi ngendikan ala ta'jabuna kaifa yasrifu Allahu anni satma Quraisyin wa la'nahu. Delok le pangeran pinter. Supaya membelokkan saya dari dipisoi musyrik. Sing ra seneng aku ngundang tetep Muhammad. Mergo nek Muhammad lamane enggak Nabi, jenenge Muhammad. Bisa bayangno Abu Jahal muangkel. Muhammad tal. Iki nak diterjemah. Ya orang terpuji sini kan? Lah iku nak santri Abu Jahal goblok pisan. Wo, kiai ku ngakoni Muhammad hebat.
Lah iya misalnya penggemar Abu Jahal, krungu Abu Jahal muni Muhammad jadi penggemar, oh baguslah sekarang imam kita sudah ngakui kalau Muhammad orang apa? Bingung. Amlane nggone perang Badar, Abu Jahal nak ngundang Yabna Abi Kabsyah. Mergo Nabi Muhammad iku murdok disusui. Disusui Halimah Asadiyah. Jadi iku duwe wong lanang jenenge Abi Kabsyah. Lane mau Abu Jahal nak ngundang terus Yabna Abi Kabsyah. Anake Kabsyah, perkarane kebingungan. Nak nyelok napa? Muhammad. Nah, ben sampean ngerti. Dadi ngaji be ulama ben ro. Mulane ning Quran diulang-ulang amlam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi qafa. Inna hadza la fi suhufil ula suhufi Ibrahim Musa. Jadi agama iku ora lepas saka teks kitab-kitab samawi mulai zaman Nabi Sis, Nabi Idris sampai Nabi Musa, Nabi macam-macam. Termasuk kitab-kitab sing ora kitab papat wae. Sampeyan roya mau papat Zabur, Taurat, Injil, Quran. Jane di luar itu ada suhuf. Suhuf itu lempiran-lempiran sing dadi panduane Allah Subhanahu wa taala ning para napa. Nah, lha itu Wahab bin Munabbih balik teng niku. Itu orang paling banyak baca sohaif kitab samawi. Yaitu di antaranya ada cerita seperti itu. Mulane kira usah kepikiran nak nyebut Muhammad itu berarti nyebut makhluk di depan Allah, tapi kayak nyebut Babuhul A'zam. Terus Muhammad ngendikane gini, komentare masuk akal terus mendingin. Lagi pula orang nyebut Muhammad lalu spontan ingat kemakhlukannya atau kebasariahannya. Itu mirip cara pandang orang kafir. Setiap orang kafir ndak iman sama Muhammad atau sama Rasul mesti alasannya in hadza illa basarum, bahwa ini manusia persis seperti kamu. Paham ya? Setiap orang kafir ngingkari Nabi mesti komentarnya dia itu tidak lain kecuali manusia seperti kita. Ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun. Paham ya? Jadi enggak ada orang kafir yang diceritakan Quran kecuali ketika nyebut Muhammad atau Nabi Hud, Nabi Soleh, kecuali spontan yang diingat adalah dia manusia seperti kita. Lalu kita bedanya apa kalau nyebut Muhammad kemudian yang teringat adalah kemakhlukannya bukan sebagai Babuhul A'zam. Paham sih kalau maksud? Makanya ini oke lah, pokoknya meskipun kita tidak semua bentuk doa itu tawasul, tapi yang tawasul jangan dihukumi musyrik. Khusus Nabi Muhammad, kecuali yang lain-lain mungkin ada masalah sedikit. Ya masalahnya tadi misalnya kita tawasul Mbak Mustafa, Mbak Agam Wali, jebule ini gebuki mungkar nakir, kita akan tidak tahu. Mbak puja-puja, Mbak tawasuli, jebule ini di masalah internal. Lu kan mungkin, meskipun suudzon tidak boleh, tapi kan mungkin. Tapi nak Nabi Muhammad kan tidak mungkin. Makanya ada bedanya khilaf antara Nabi Muhammad dan ulama. Cuma itu tadi cara kula wong mara kuburan ulama alamara mungkin sirik. Kadang yang ngenyek wae jek ndongakno. Ayo kowe sowan gurumu wis mati ndonga mak. Mesti kan ya kan wa maghfir lahu wa afihi wa afu anhu malah dongane ngeper. Ingkana muksinan Gusti. Itu kan ngenyek guru tuh. Gusti kalau baik ya fazid faisan. Terus kemungkinan kedua wa ingkana musian. Lha nek diterjemah nang ngene. Gusti ini begini, Gusti ini guru saya. Kemungkinan pertama dia baik. Kalau baik lipat gandakan kebaikannya. Kemungkinan kedua dia itu buruk. Kan wa ingkana musian berarti kan ya maka ampuni. Berarti orang ngenyek kan. Kowe kan gak mantep guru mesti aman wong ping pindho dongam kan. Lah ya cara diterjemah bahasa jurnalistik ini Gusti ini guru saya. Ada dua kemungkinan. Satu ingkana musinan ya fazid fi ihsani. Dan yang kedua wa ingkana musian fatajawaz anhu. Nah misalnya gurumu tersinggung, cangkemmu mus. Namune apik-apik wae ora usah. Lah namune apik wae ora usah muni wa ingkana apa? Musian. Ingkana ande kan ngeper kan berarti ngono kan. Jikalau dia baik ya kebaikannya engkau terima ya Allah. Tapi jikalau dia buruk, ya cara gurumu wali, jikalau biam aku sekarwan apik. Layarnya bagaimana mungkin seperti itu darani jaluk kuburan wong ngenyek ngono maksudnya wong ngenyek ngono ono ngenyek. Mulane jari Said Zabidi sing nyari Ihya kula setuju saya belum pernah dapat takbir seperti yang dikatakan Said Zabidi. Secara Ihya itu baru orang kemarin 1300.
Jadi Ihya itu dikarang Imam Ghazali itu tahun 600. Niku nggak ada yang berani nyarai sampai 600 tahun kemudian. Padahal semua